Salamat kayo mga anak sa inyong surprise na mo. Anak po. Salamat. Salamat ito mga anak. Nag-uba mo yung na. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. Worry about that extra line that's creeping up upon your face. It's just a part of nature's way to say you've grown a little more. Trees have rings and thicker branches. Kids' shoes get a little tighter. Every year we're getting closer to who we're gonna be. It's time to celebrate the story of how you've come to be. Happy birthday, my friend. Here's to all the years we've shared together, all the fun we've had. You're such a blessing, such a joy in my life. May the good Lord bless you, and may all your dreams come true. So light a candle on your cake for every smile you've helped create, for every heart and every soul you've helped to grow a little more. A few more pounds, a little more gray. Don't count the years, just count the way. It takes a little time to go from water into wine. Don't ever lose the wonder of that child within your eyes. Happy birthday, my Binabati ko po ang kapatid na Chofilo Losares at kapatid na Luz Biminda Losares ng happy birthday po. God bless you po. Sana po ay patuloy pa po kayong pagpalain ng Diyos, ibiyaya ang malusog na pangangatawan, at higit sa lahat mamalagi po tayo sa ginagawang masiglang mga paglilingkod. Muli, happy birthday po. Tay, Nay, happy birthday po sa inyo. Sana po magustuhan nyo ang inihandang sorpresa ng inyong mga anak. Ingat po kayo lagi at manatiling malusog ang mga panglawas. Happy birthday po sa inyong dua. Happy birthday, Nay. Tay, love you. Nay, Tay, happy birthday ninyong duha. Unta hatagan po mo og kabaskog sa lawas, taas na kinabuhi. Amping mo diha kanunay. Naaday ko isulti ni Nunay nga ang kuyaw ni aning kanang ang gidangatan diri kay niadtong aging January 20 na diya magoy nagsunod nako na nahadlo ko kay murag kanang lain na ilang tuyo mo tong nagsibat-sibat jud ko pagliko na ko ngadto sa pikas iskina suswa na dito na corner ko kay diha na may mga pulis mo tong doon na lang ko og nitaas ang kamot kay gibati na ko kadlok kay wa ko kay baw sa ilang tuyo unya kadiyang nagkuha na hands up na ko doon
pilit man nilang gipangkon nga ako kuno si Juan kanang Richard Gomez. Anya kay di man ko makabalibad kay lig-on man pud ang ilang ebidensya. Mao Tungtong ko pa dyan. ang ako gibuhat nagkuha ko sa birth certificate. Unya ako gipakita nila nga ang pangalan sa akong nanay Luz Biminda Sidra. Unya ang ngalan sa akong tatay Jose Chepilo Losares, kaya dito mituo na sila. Ang Luz Biminda o Jose Losares may nag-birthday. Na-confirma yun nga di ko si Richard. Mama, happy birthday, Lola Lolo. Love you, miss you. Amin po kayo dyan palagi. Okay na? Lola. Lolo. Lolo, Lola. Happy birthday. Happy birthday. Love you. Miss you. Miss you. Happy birthday, Tatay. Happy birthday, Lolo. Tingin ka. Birthday. Tingin ka Love dito. you. Ayusin mo. Happy birthday, Lola. Lolo. Ungay. Happy birthday. Happy birthday po, Lolo tsaka Lola. Miss na miss ko na po kayo. Looking forward po ako na makita kayo ulit. Enjoy na po yung birthday nyo. I miss you, Lola, Lolo. I love you. Lola. More birthday po kang po. I love you. Happy birthday po, Lola. More birthday. I love you. Happy birthday, Lola. Binabati ko po ang aking nanay, akong tatay sa kanilang birthday. Happy birthday tatay, happy birthday nanay. Sana ay ingatan ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong kalusugan para lumawig pa ang inyong buhay. Sa araw-araw at gabi, bago matulog at pagising sa umaga, sa aking pananalangin lagi kayong kasama na kayo ay ingatan ng Panginoon at bigyan pa ng mahabang buhay. Ngayon sa inyong kaarawan, manalangin ko rin sama ang Diyos na mga pangyarihan sa lahat na kayo ay bigyan pa ng mahabang buhay at wish ko na magiging centenarian kayo. Yan din ang wish ko kay Lola Panya na maging centenarian. Abutin nyo ng 100 years old. Kaya ingatan ang sarili. Happy birthday at kita kids, malapit na. Pag-uwi ko galing dito sa trabaho. Bakasyon ako dyan. Kita-kita tayo. Happy birthday, nanay, tatay. Happy birthday. More birthdays to come. Ayaw pag goal, happy lang, lagi. Okay? The Junior, Pogi. Happy birthday, Lolo and Lola. Manghinaot mi nga nalipay mo sa aming sorpresa nga gamay o manghinaot mi mga apo na tagan pamagatas nga kanabuhi o amping mo permedia o permi mo magsinagtamay kamo ni Lolo Lola, hindi mo permi mag-away. Miss na mo namo o amping lang mo diha o kanunay nga unta nga na mayong panglawas dili magkasakit-sakit kaya walay problema. Once again, happy birthday Lolo and Lola. I miss you, love you, and happy birthday.
birthday. Love you. Take care always. Miss ko na umuwi dyan. Uwi din kami dyan. Basta, happy birthday. Love you. Ingat kayo palagi dyan, ha. Okay ito. Love you. Birthday, lulog lola. Hinaot, tagaan pa ang tamong taas pang kinabuhi. Ayan ang sige glalis ha. Pang natusog ta mo. Birthday. Happy birthday ngayon. Happy birthday. Noy. Love you. Happy birthday, Lola, Lolo. Natuta nga, tagaan pa mo. Tagaan pa mo birthday. Bawas. Camping, community. Ingat. Happy birthday po, Lolo Lola. Now it's our turn naman para ma-surprise mo bisag gamay lang nga bisag gamay lang nga pa-surprise na magikan sa inyong mga apo. Hinaot nga niining gamay nga ma-surprise ang malipay ang mga apuhan. Miss na po namin kayo. Hinaot nga muwa na ning COVID aron makaulit na diha magkauban-uban ta. Amping mo diha kanunay ayaw mo pagpabaya sa inyong lawas. Hinaot nga lugwayan pa mo kasi ako lang sa atong Panginoong Diyos. Ingat po kayo lagi dyan. Mahal na mahal ko po kayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lola, Lulu, Unay. Happy birthday to you. We love you. Enjoy your day today. Enjoy ang inyong adlaw, Lola, Lolo, Ungay. Miss you. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. You should change your name to Queen. Make tears impossible. Wish that I could have you with me every time I fall. In a world that's so imperfect, I know you will try to fix it. You should change your name to I don't think you minded if I change your name to something new. Would you think it childish if I change my name to I love you? We both have a love so perfect, I would never want to. You should change your name to laughter. You bring joy to every room. Oh, the voices vanish after hearing
such a lovely tune. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. You should change your name to blues and make tears impossible. Wish that I could have you with me every time I fall. In a world that's so imperfect, I know you will try to face it. You should change your name to I don't think you minded if I changed your name to something new. Would you think it childish if I changed my name to I love you? We both have a love so perfect.